Siema widzowie, może pokażę wam moją szafkę Fortnite. No to w sumie mój ulubiony skin. Mój fajny skin, ale za duży, który żeby nim grać, szczerze. Mój drugi ulubiony skin. Gdzie znienawidzony skin. No i w sumie tyle. Teraz plecaki. No plecaków nie używam. Tylko tyle ich mam. No i pałka. Tak, kupiłem ją w sklepie, teraz co jest, więc jakby nie hejtuj prawie, ale tyle wam powiem. No, moje kilofy wszystkie. Lotnie. No to jest moja ulubiona, akurat za wina na reaktywacji. Butów nie mam. Smugi mało mam. Nie wiem co to jest. Teraz do emotek przejdziemy. Emotek mam